Ik wil je uitsluiten. Het is zo ongeveer zoals als de Ceardlanna de gin. Het is grond of glory die nieuw vrienden houden wie vriend afleggen. En is Tom het kon dirke aquimri garde en of mede wie hobbel de Ceardlanna de gin daar is een couple of folk leggen daar. So just so we can hear Helene couple of folk off we Ceardlanna via bon aku we Gaeilge and Arnold Grow. Thank you, Mr. Just be keep the swing of the Gaeilge. Just merely an common trot on which you down con a brew live no carula, just con kind of winter naganona. On son Cooper and feathering template the flan egg neck per or foil conis gno gahianga crahun on conis is feather a brew lish gnona the counter con burger kirk key. These says go have les munti different just matter the gnona some knofel like gnona Tuairiscí gopper at the end of the tree van vega agus dialogish na structure vichy tree van vega come on. Fís mín of anha just my database le ibri Gaeilge crohu gur féidir le dollar sin agus figlor ó líon in a gnó tree van vega no siúnéir nó líadúir nó péir mar sin. Fís mín of ella just léir scola crohu nó nasc crohu idir fostama agus servici bhí dúlána súla beidir suantis éigen chuna haspont bhfuil an gnó in of a gnó trí ban Gaeilge agus just ready goga cosúla aber gur mágus nar hí tú seach in sipa nu aonráis nó dígleis ar ádaine. So sin méid gona bhhair le nor Ceardlanna ar mágah. En is Emma twee laatste kopperoder af wie Ceardlanna voor iemand die ordini vast. Ik maak me wel aan de shift hangen. Die heb nog even mij gestoord. Als we Ceardlanna aan spatial gaan, als we stoken gaan, aan de kut tahi kena, going galera, als we de giri, iemand die agro go geen vaste, als we stoken de jackrock die kena, de sluitje, vala, als marschinde. Cúpla rud a tháinig sús bhí sais a gáhéamh don scéalda bhí daoine sais ag mula ónú do Gaeilge i ngach baile nó a ngach cathair agus ar taobh eile bhí rain daoine mé féin san áir féidir a ceap go bhfuil sin níos fearr go mé an Gaeilge amach i measc in ionadaí agsúla I bhar bobbal féin seachas gachar teorda do anna Gaeilge agus tócha go bhfuil argóntán don gáhéamh agus mar doras níos luatha. Rud Ibrín in áitháin ní hééis sin le raggan ibróig sé in áitile, so an gá rud ann. Agus rud mula anmha a tháinig amachchas an Ceardlanna ná. Bei sé go hiúach dom rud ag raibh Steve Idirlín faoi le ar fáil, go mé grúpaí cosúla glór catharlach nó chunra góra nó pégrúpa atá ag feimú agus is sais malar tú ólas faoi rudí atá arsúil in a gantar go féin, beidir cuiire a thuirt do grúpaí eile teach síos agus bantanavas na háisna atá ar fáil beidir thuras siúlóid, thuras ar museum trí Gaeilge nó péród, so ní lista gom calm a mé simime go Steve Idirlín a chru ag teachtamachchas as an seminar, so sin agus is smína bhana bhaithe agus is slí is go galore agus nachfuil mór an costas i gceist beidir malar tú thuras na dhéanamh le grúpaí eile timpeall na tíre, so bhí sé sin cheann anna bha a tháinig as an Ceardlanna, so sin é an áirí gur mé amach Is er even veel dat een couple of fokkelen af wie ineens ook? Wel Mike Shadoward vi Ceardlanna an a river when Hanukkah Lore and Swinton Keen Dave Kennery cannot construct a Kennery agus dus vi galordini cur Keen at Swin of Gurbe Grega go méid na Kennery mar bhúntóirí agus níl se sin fear ní gá go mé Kennery ar club áige na bhúntóirí agus gá gnéan for tréinál orthú agus tá na agrasí tá gobar leis na daine óga tá siad sásta an tréinál sin a chur ar fáil so go mé is an dram ar fáil sin cumála sin
díle déine bhí bach roiine a bhí in bháil de agras amháin Gaeilge den éis óg a bheith a gul le agras eile den éis óg ach go méid daoine ar nóla scoil ahrú cuibhór in na bunachtaí atá ag na agrasí sin. So mar hampla mátá ógus ag obair ar de cantar níl éon bach ortanis dul agus ceir airigid nó imachtaí sa riile nó tréáil a lurig ó fiachtas nó éondram eile nó mátá tú ag fáil airigid ó drama bháin ag féile dul agus muoinú a lurig ó oras na Gaeilge fhís céimóga nach bhfuil an bach sin anna héile agus tá sé sin anna tabhart ach bhí daoine áirrá tá cuman na bhéin ag obair linn ní bhhailm go deoch go drama eile isteach. Ar nó bhí tarna bheith béasach faoi ach an rud a bhéid sin féin ag mula ná an méid is smó a áil de doch cantar féin gur féidir leat a áil. Okay, so té amach an sin agus bí ag leir le daoine té ar an fón nó rud ag an eiltá teach an chéine an aspa agus chuirse se an díomh orm an aspa comhaibhre tá ann idir airnán na géad scoileachta agus na dramana na scá agrasí Gaeilgeachas na cantracha agus ceapan go bhfuil an gáún golamach an sin agus níos mó comhaibhrú a éascu. Níl is gom conas gur féidir é sin i dhéanamh cadíd na céimena gur gáú an déanamh ach go bhfuil gur drochar a dé go bhfuil na géad scoil na cinál ag feimú ina mosca féin agus go bhfuil pobal na Gaeilge béidir ag feimú an mosca eile a cóir go méid ag martá ar sca a chéile. So níl is gom le tá suintí ag aon duna fin geann sin go bhór na míid a glóisteach so sin mar bhí go Is tá salve chun cúpla fogal a rá faoin gardan faoi bheith tógadh páise le Gaeilge. Mí agus tá. Hi, James Tasha. Bhí muidir is a Ceardlanna tógadh feistí trí fan na Gaeilge agus bhí éimean mar eisceir a Ceardlanna sin. Lór muis bhí roinnt sa Jacktaí ag stratéisí go bhéta daile nó faisiúd. Agus ceann amháin a tháinig go tuisir na daoine gan a bheith ar a gompar leis an leibhéal Gaeilge a theas acu féin agus iad tógáil na báistí. Agus bhí puinte anmhain sin ag éimean nach bhfuil caiid an na Gaeilge duna fásta dí ar fáistí agus stór focail tábhairte do fáiste na timpeaach féin. Agus go deocha leis an duine fásta an fisimthór leanúint a bheith ag gló ag fólam na Gaeilge fásta tá sé tógáil na báistí. Comáine sin go deocha smaointiúir sin solid dagan sa páistí ar an síl agus solid rugan siad. Caiite a bheith réig de friblóid ó agriíochtaí le dagratí aglas agus a lehéide sin mar beidir sná na an nasa go rialta maidir le báistú agus a lehéide sin agus pápéirechas trí banna Gaeilge go bhfuil airt muine le bheith aid mas maile a bheith cría go leor go le lehéid a lurg. Bhí bórt sin, bhí leor muis faoin bórt bhíon sam comhaid maidir le tuairimí goine eile fáilsa tá tosa a tógáil na báistí trí banna Gaeilge agus lucht a bharla ag garchart agus cendóigh go bhéit a daile leis an íhá sin agus na tuairimí a bhíon buinteanna le lehéid mar bíon an tuairim muoin sin go minic go mbíon Gaeilgeoirí ag gunne a bharla agus na Jacktaí bhíon sin agus tú an Atógáil Phobal agus a lehéid. Bhí tuairim comhaid go leidóil lehéid sin fadas atá na mion de mion teanga eile maidir leis an fólan agus a lehéide sin a teacht níos mó sa phobal agus go bhéit muidéisteach leis na teanga difriúil agus nach mé an mion cearna sin mar dheonn ar an Gaeilge. Le cum teacht ar darna lehana. Bhí ceist ó comhaid an óna tógáil páistí na Gaeilge agus factas ar son na Gaeilge an gaiithí tréidir son na Gaeilge bata tosa i ggéirí Cluain a thógáil trí Gaeilge. Agus an freiir gontar sin ná go mnahan sin ar do bheon hain. Cé an rud ar bhhail láta a dhéanamh bhhail le cuiidstan Gaeilge chuirchan chin sa phobal nó a lehéide sin ar bhhail láta factas a chothú nó ar bhhail láta clíle a fáiste agus bhfuil mar sin a chuir sin le do chuir hain. Rud eile tháinig cinná technoliaart nua agus go ga airde chuirt fan a lehéid mar bé sin mar chuid mhór de héile fáiste tá si le bhhailís fearr na Dínú fásta ar riúí agus a lehéide sin agus fóim do bhhailís cuiste, so maidir leis an Gaeilge agus a technoliacht cendóigh go bhéit an dá rud a chuir le cearla.
we point an comai nach later daggery more on three nach later daggery more on lorhi three Gaeilge agus goil jacket and shin nach wel ne lorhi file di fan no she kaid an farsna di fan no leige shin agus kent o go chapter agus goil later an tawt and nervy sa pasti o goil kaid an later the Michael Lord tishna go veite she daile leis na lorhi agus ignis shinne Lord was faster fui a cooper of the shit come white roll go Gaeilge clee leis she Gaeilge fast such a glorious and fast that honest information the daile leis an dathing mat a tishmore a wine Lord such a fast three van the Gaeilge agus an tishmore ella three van a verle she go brat hand twit tishken daku ak mat hat with Lord three verle agus three Gaeilge tishmore a wine go hen she shin right jeopardy the fast and what she out to go Goligianas chean a wine go stoppies go veite she shin goil mar dorlu hana go she taw a tusher on tus agus an pastor ruggy negus I biavni and dish away with mar shin Lord was come wifey ashmi a veil holy and shin as go veite usage agus cean a wine not to hain goil Gaeilge agus mata burst history glorious na Gaeilge leis a faste goil a past new wine file and Gaeilge shin on work on first station work ach go will she'd able to ag éisteach leis an tistí a córáte lena ceirle agus go bhfuil siad ábhar éisteach le teangaí an chuine fásta. Rud nach méú ann agus tuismór a bhain a nóirt na Gaeilge agus go tábhar de Beiidir gaolta thógáil isteach nó cairde agus an deis a hartsta sa pastí. Bhí anmholú fa hinne lorthaí agus go bhfuil siad aonta tábhata agus go dteocha le lorthaí a bheirle a chuirsta de fáistí fosta. Agus bhí éimeann a ráid gur leor seisin gur léú sé lorthaí faoin villages lena fáistí agus léú bríd lorthaí an bheirle dá báistí agus gur éirí sé sin gur chuir si bro sa Gaeilge agus gur thug si teangaí an bheirle sa pastí. Go bhfuil sé tábhata a bheith gceanna bheith deagháil le Gaeilgeoirí eile sa ceantar mar is ról uig na go táan sin agus bhí le taon choirí nurse an bheirle tá chuidir mógus na daoine timpeall. Goil an Gaeltacht agus an Gaelscoil mar ás ionta agus a bheith a freastal ar Gaeltacht áit na bhfuil sé go nádar a bheith ag glóirt na Gaeilge timpeall na háite. Agus bhí rud a bhaine sin ag an deir, bhí muidir caiintear rudí go bheith a freastal arthú agus ranganí atá ar fáil de histí a bhain, ní dtír ranganí Gaeilge agus ranganí córa, goil ranganí ar fáil de histí tá dír ar na rudí tá dír na tistí agus Circle Cora agus tá déanú go túra maid ar le a seo Beiidir tá an toirlim, tá caiintear Circle Cora de histí a chuiseacht an seo atá díú ar histí agus a jacketí atá acu nó ceisní records nó rudí a phlé, rudí a daibrig, rudí náraibrig, rudí a riil, éon rud mar sin agus tá mé le de sin an go mééis inta farsna de histí atógáil na báistí trí fan na Gaeilge a bhí sé ansimúil an chora le go bhíor bhna agus gur maigí. Go mar go héon sábhaigh sin go héadach. Bhí me héananig an Ceardlanna mar le lúnaíochtaí nua a thógáil agus bhfuil thusa mid amach agus bhí sé gás mína bhean ceann amháin ná go bhfuil bhí lúnaíocht uair nua a thógáil amach faoi tua agus gur bhfuil bhí sé daoine a bhela sin agus bhí suoine bheile daoine go mbeidh sin níos fearr tihí a thógáil nó siomh amsú I lár bhaile nó mrúgháile. Agus bhí me rághfuil buntáisí agus míbuntáisí buint leis an dáród ó thaobh rud éigean faoin tua seans go mbeidh sin níos éasca an Gaeilge chuomhnú an sin ach ag an céine seans go mbeidh sin níos deachar a daoine a bhela ó na carthacha agus a lehéad. Ar deire bhí me díorha seach níos mó ar rud éigean dhéanamh I mrúgháile nó I gcathair agus an príomh mola bhíal na céim ná córchom an a bhunú agus é sin daoine a thuirt le chéile agus é sin tuairt faoi siomh amsú agus ní gá go mbeidh siomh rómhór beidir gá nó trí nó ceithre achar nó mar sin. An sin sanolalas a lorg I measc lucht na Gaeilge ó thaobh cuasaí tlíide nó cuasaí mórgáiste nó cuasaí altóireachta agus a lehéad. Agus bhí duine duna daoine ag an Ceardlanna Seán ó Tarping tá sé sin ag géirí an suoinmh seo orhairt a bhacan seo so tá na seoltaí riomhhuist ag ó na daoine bhí ag an Ceardlanna agus bheith sé déanamh teagháil in agus tá bhí seo chun
hungry a chorhús Facebook agus rifos agus leid. Ons go mai daine an teagháil a dhéanamh leis má tá siad má tá spéis acu rud ag an dhéanamh i blá clia tá mé caint mar a bhí séamas ag móla rud ag an gur beidir gábhíal agus a séideag mar chéile an áirí amach. So sin Búgnach tágaí chuig deire na hóáid agus sto an dhéanamh sin bhálam buchas óhór a gáháil leis na híáinteir a tháinig an seo. Nu Emma, Helena, Anita, Seamus, Sean, agus Neil, agus síle gohfuil buail bus Bhí sé mar aim ag an ócáid seo taithí agus sanolalas madar leis na bailí practicúla chun an Gaeilge churcan cín thart le chéile agus sílam gohfuil an aim sin buinte amach agan agus tásúlam gur féileann go léir go leir den na multi seo a chur a bhaim amach an seo. Rud amháin a bhí Emma rá bhí siad leagad anna bhéim ar chuirsí paibiliachta agus tá mitse chun ghlacha leis an dear cháirla sin agus tá chun an deise hapú paibiliach dhéanamh gá imhachttatá ar bun aganne ré seachtain na Gaeilge. Tá gá imach sportú tá cuairta soccer cúgur an taobh ar bun agans na park an astroturf an seo. Agus tá sé seo ar bun agam le 3 bliana nús agus bín anrá go deir agus stúil agad gur raibhí leis sé mlíana. Agus an dar ceanna tá imach nuair ar bun agam tá cumartas golf le Gaeilge ar siúil agan ar an Google á déag de bhí Marta. So tásúlam gur féidir le glór daoine seo chap nó scéal scape madar leis an imach sin. Is cumig rud a rá faoin mórthúil atá siúil ar Google á déag de bhí fiabhra ar son cearta teanga. An rud a bhí muine play inniu is conas pobal na Gaeilge an ládrú agus é a bhéadú agus a ás an rud faoin mórthúil tá sé sinnig play le cearta an phobal agus na cearta atá tulite ag an bobal agus tásúlam gur féidir linn ar fád a bheith ann ar le rá leis an réaltas ó thuaí agus ó jaas go round de phobal na Gaeilge agus tá féidir le neamhar déanamh dúin amach an seo. Bhí go leor cainte ar dearcha an mhór phobal le na Gaeilge agus bhí daoine rá go an bá acu don Gaeilge agus gur chaid teachtar fáilí chunéis sin a bhúscail agus tá me chun comprád a dhéanamh idir ar an bá sin agus rud éigean a thug mé fiara nar bhí mé i Macónaí a mé firste cúpla bliain ó hin. Nadidir bhí sé tharbh aisteach nuair a bhug méid sin nar bhí mé caint le na daoine áitiúla faoi cuasaí pealagus a lehéad. Bhí daoine ó bhéal first agus daoine ó chun éintrama ag mága faoi ar an éintrama faoin ar an féin agus bheith siad ag déanamh sa beagus fiúda agus níor bhéin ag ránach ar bhéin raibh siad ar nós cum alón faoin bhern seo. Now an cúis le sin ná go raibh an fuir seo ag immert gohanis le blianta fáilemh. Sílam gur chail siad gach cluithe a d'immar siad sa craobh idir 9 ó hain agus 12 a hain agus is iad an éireann is massa go thugála faoi láthair for air. Agus an nuair atá ann bhí daoine bhí nára orthú faoin bhern seo agus hí mé an fágrééis siad ag déanamh mága faoin ná gur cosanta bhí ann unas nach níanamh daoine eile mága faoin bhern. Agus sin ngábhíolas in ní tháinig ahrú ar chuirsaí. Thusig an fuirne ag immert go má agus bhuaigh siad 3 cluiche as a chéile agus chris siad cluiche canis ula. Agus tháinig an ahrú ar an bubal níor a bhéal firste átar a mise. Bhí go leor daoine cábh gantathe an chundé agus bhí batacha le feiscin gacha in áit agus bhí daoine tharbh brodul as an bhern. So an tuiscin a bhí agat ar ná ní héad nach raibh an pobal ar nós cum alón faoin bhern ribh sin, bhí an bá a bhí acu an phobal faoi cheilt. So agus an fá a bhí sin nach raibh féin dóchas acu as an bhern, agus bhí lághvisnach acu as an bhern. An nuair atá ann ná ní raibh lághvisnach ag gach aine, bhí dígrasóirí ann a bhí dílis an air, dílis an fel agus rinne siad go leor daon oibre ar sun na pelle gan mór an tarfhan ó an mór an cún a bhar bheith na blianta fáile. Agus sin nuair a tháinig blach ar an bhern, sppraig sé seo dógus agus muíonn sa phobal
na fáne. Now, an nuair atá marrán gur síolte gur eolaí atá sé leis an Gaeilge. Go bhfuil an bhá don Gaeilge sa phobal ach go bhfuil éadoltas nó lágmhéisiúil ar go leor daoine. Ach má leanan na díchasóirí cosú lifse an seo aniu. Má leanan sibhte leis an obairtá bónagaí agus má chuirnte leis agus má bhéadaíonn an obair sin. Go spreaigíonn sin dógus agus muoíonn sa phobal sa Gaeilge agus go méid fás agus forward ar an teanga amachchan seo. Ó thaobh na todhchaí de tásúlagan níos mó imeachtaí go leis an ceann seo a chur bón seans go young medini howlo on ratan fiom no áin eile le leabhart faoin méid tar bun acu nó déita mis imeacht atá díre ceann amháin na hábhar agru chumá. Ag is cinnte chuirmid sibhar ar nómas faoi péúil atar bun agan agus stiúlam gur féileh seacht ar an lá chumá. So sin é is tócha mar ook scoor ball an buchas a gáil liv a so teacht aniu agus bhur go taithí agus bhur go tuairimí scapa leis an go eile na phobal agus gnáir go gealah amachchan seo.